So, السلام عليكم. We're so happy اليوم تكون معنا سهام مفتاحي اللي بدات البروجي ديالها ما شاء الله عليها في 2017. اليوم غتهضر لينا على تشالنجز، على ليدي ديال البروجي من جهتها، الباركور ديالها كامل ان شاء الله. اند اون فوا تسالي ان شاء الله تقدم لينا وتهضر لينا على راسها والبروجي ديالها. You guys can go and go ahead and send your questions في chat box ولا une fois زعما نساليو لا بريزونطاسيون تقدروا تسولوها. we're so happy to have her معنا هاد الليله هذه. Thank you so much سهام. Welcome. هلا وزوينات البنيتات، جيسبر كو تكونوا لاباس عليكم. سميتي سهام مفتاحي. جو سي با واش كتعرفوا لو مو، ولكن المقاوله الاجتماعيه بالمقاوله ديالي اللي سميتها اليوم ماميا. الوغ كيف ما قالت أميمة en fait il y a quelqu'un qui frappe à la porte de Zoom. كما قالت أميمة لوبجيكتيف ديال اليوم اننا ندويو نعرفكم. غنقول لكم شكون انا ونعاود لكم شويه ليستوار ديالي، ولكن الهدف هو اننا نجاوبوا على اسئلتكم ونعرفكم نتوما شنو باغيين تعرفوا على لو دومين ديال ولا لونتربرونيا فيمينين ولا لونتربرونيا سوسيال فيمينين. الوغ نعاود لكم قصتي بدات هذه سنين في بروميير اني ديالي في ليكول دانجينيوري. دخلت اون ايكول دانجينيوري كاي واحد، كان الحلم ديالي نكون انجينيور بحال خويا، يعني غون فرير كي انجينيور. دونك تربيت في هذاك الموديل ديال بغيت نكون بحال خويا، انا نولي انجينيور اكسيتيرا. دونك ديكروشي مون باك كونكور ايكول دانجينيوري. في لي زيكول سوبيريور كاين واحد الحاجه سميتها لي كلوب، سي دو باراسكولير كيديروا اون باراليل مع قرايتك. في لا بروميير سيمين دانتيغراسيون شنو كيديروا كاع لي كلوب؟ كيديروا اون بروجيكسيون ديال لي بروجي ديال لي كلوب ديالهم، شنو كيديروا بوغ اتيري لي بروميير اني باش يدخلوا لهم. Je me rappelle très bien dans une salle, il y avait projection d'un club qui s'appelle Enactus. دخلت وكانوا كيديروا بروجيكسيون ديال اون فيديو ديال اون ايكيب اللي مشات للانترناسيونال وكانت تاع كلاسي دوزيام، وديال لي بروجي سوسيال وكيفاش يقدروا يعاونوا الناس en même temps vont créer des business, etc. Je ne sais pas si vous avez déjà arrivé, mais c'est un truc qui s'appelle le déclic. C'est quand tu vois des trucs, tu te dis بحال un message كيوصلك de Dieu que داكشي شي حاجه كتدوي معاك. Alors ça m'a arrivé. J'ai un déclic quand j'ai vu les vidéos passer, c'est que كانوا الناس كانوا حدايا des copines كيتفرجوا وداكشي، وانا j'étais tellement concentrée, c'est que ça fait je me suis dit ما يمكنش je suis là, je suis née باش ندير هادشي. Donc j'ai décidé que je vais intégrer ce groupe avec le club, mais que je vais juste l'intégrer, mais je veux créer mon business, social business. Ça fait, c'est bon pour moi, c'était décidé. Donc traite le groupe, le club pardon, peut-être l'aventure. Je sais pas si le processus de la création d'une entreprise sociale كاينين جوج ديال الطرق. الطريقه الاولانيه انكم كتمشيو للبلاصه كديروا واحد سورتي تيران وكتمشيو عند الناس اللي محتاجين ودو لا كديتيكتيو لي بوزوان ككريو لي زونتربريز. اي لا ميثود الثانيه سي دو بنشمارك، سي كو كتمشيو على انترنت كتشوفوا لي زونتربريز سوسيال اللي كاينين في دي بيي اللي عندهم لي ميم بوزوان كو لو بيي ديالكم وكتجوبليكيهم، يعني كتجيبوهم وكتادابتيهم سولون لي بوزوان ديال البيي ديالك. Heureusement pour moi que pour la première année, on a décidé d'adapter la première méthode. يعني c'était une expérience incroyable, c'est que كنا كنخرجوا pour les sorties de terrain. Et pendant un an, je faisais deux sorties, une sortie par quinzaine. يعني كنت كنسافر week-end là, en mode trip. Et c'était une expérience incroyable parce que pendant une année, مشيت شفت بزاف د الحوايج، تعلمت بزاف د الحوايج، تعلمت شنو هي لا ريسبونسابيلتي، تعلمت ان شنو ما يكونش عندك وتعطي، كيفاش تنظم الوقت ديالك. كان العام الاولاني وكانوا عندنا قرايه بزاف، كيفاش نظم ما بين قرايتي وما بين هذاك الشيء اللي كنبغي، كيفاش نقنع الناس، كاع هذاك الشيء اللي نقدر نقول اليوم تقنته بالاكسبيريونس تعلمته من هذاك العام. بزاف د الحوايج، واحد الاكسبيرينس اللي كبيره بزاف. وفي هذاك العام كنت باغا ندير ان بروجي ديال واحد اخر من غير هذا اللي عندي دابا، مع في واحد لا ريجيون في نواحي ديال مراكش، باقا عاقله عليها بزاف، سميتها امزميز.
Projet ما صدقش pour beaucoup de raisons. Premièrement, on était jeunes بزاف ومن الاول باغي نديروا ان بروجي اندستريال وما عارفينش وما كانت لا موتيفاسيون. دونك بوندون اون اني بروجي ما صدقش، ولكن هذاك الشيء اللي تعلمناه نفعنا كون با بوسيبل من بعد. غتجي لا دوزيام اني وانا ما صدقش ليا هذاك لو بروجي، دونك سيغتينمون بقى فيا الحال. غيجي عندي ان امي غيقول لي تابل اسمان ديجا، قال لي سهام راه بان لي واحد ليدي في لاند، اجي خدمي لا دوزيام ميثود وديري لا دوبليكاسيون. شنو هي ليدي؟ كانت ان في لاند هما عندهم لي زون اندستريال بزاف. Donc, nous une sorte d'entreprise qui commercialise les plats qui sont les femmes des années. Chaque zone industrielle a une dame qui fait la commercialisation des plats. Maintenant, ils gagnent plus parce qu'ils gagnent la marge. En même temps, ils aident les femmes à avoir le revenu. On s'est dit, ok, ça révélait quelque chose au fond de moi qui est l'aspect féminin. Et c'est quelque chose qui me parlait bizarre parce que je reste une militante, donc c'est quelque chose qui me parlait. Je voulais aider les femmes, et du coup là où je voulais faire ça, donc aider que ça soit mon impact social, c'était un truc qui m'a vraiment motivée. Ok, bien on a choisi deux femmes من les régions اللي حدانا. وحده je la connaissais déjà وواحده اخرى كانت كتخدم لينا في لي زيفينمون ديال المدرسه وبدينا خدامين معاهم. Ce qui était bizarre, c'est qu'on gagnait de l'argent. C'est que le chiffre d'affaires que nous avons fait la période, elle était waouh. On avait ni d'expertise là où le projet بدأ ب50 درهم بقى عقل عليها. C'est que كان هذيك الساعة الله بدات شي حاجة سميتها l'auto-entrepreneur. Déjà la première femme, c'est parmi les 10 premières femmes qui ont fait l'auto-entrepreneur عندنا. في المغرب كانت باقا نعقل عليها الا في كيلكان معايا في ليكيب كان سون بير قراها في الجورنال. وحنا كنت عاون شيرشي لو ستاتيو جوريديك اون ايتي دي ستوديون اون ايتي با دي انتربرونور. دونك خصنا نخدموا مع هذوك العيالات وكنخدموا مع دي زونتربريز دونك اون دوا فاكتوري. وحنا ديك الساعه باقي ما باغيش نديروا لونتربريز، باقي ما جاتش لوبورتونيتي. دونك جات عندي قالت لي راه بابا قرا الصباح راك المغرب فيان دو لونسي لوتونتربرونور. Donc, on s'est dit, bah, عقلية ديك 50 درهم باش كرينا داك لو بروميير ستاتيو ديال هذيك أول سيدة اللي aujourd'hui عندها ان تريتور. واحد لانيكدوت من بعد نعاودها لكم. صافي on a créé داك لو ستاتيو بدينا خدامين. On a fait les fautes ديال الدنيا والآخرة. Les fautes moi je suis un produit terrain. أنا terrain اللي كيعلمني ومازال كيعلمني ليومنا هذا. سي كو كناخذوا فلوس وهذيك عرفتي داك لا موتيفاسيون ديجا عندنا ما نديرو بهم كنمشيو نخرجوا ستيكرز اون فيزي دي تروك بانال. ولكن اون فيو كو هذيك لافونتور عشناها دقيقه بدقيقه. واحد الوقت جات واحد لوبورتونيتي واحده اخرى، سي كو لو سي بي نيتورك شيف ما بقاتش دابا لا فونداسيون دو لو سي بي الى لونسي واحد لابيل بحال قلت لكم كومبيتيسيون واللي ربح غادي يعطيو 20000 درهم. À l'époque 20000 dirhams c'était de l'argent pour des jeunes entrepreneurs etc. mais الشرط الوحيد اللي مديول خصنا نديرو l'entreprise. On doit créer l'entreprise, donc c'est du sérieux. Les choses juridiquement كاينين il y aura des contrats c'est devenu formel. Et de là on était une équipe de 3 personnes. Les autres personnes قالوا لك لا حنا باغيين نكملوا في الكورسوس دانجينيور ديالنا، حنا on faisait ça pour l'expérience و for having fun وهادي ولكن ما بغيناش نكملوا فيه pour toujours، باغيين نديروا لا كارير ديالنا. فهذاك الوقت كان طرا لنا ان اوتر بروبليم، سي كو اون افي واحد لا كوموند اللي كبيره وتانولات على ديرنيير مينوت، باقا نعقل عليها. ان فيت لا كوموند ايتي ا 14h وتانولات ا ميدي، سيتي parmi les plus grandes commandes اللي خدمنا à l'époque. دوكو كنا كلشي مجهزينهم، كنا واخدين لا افونس لا والو. المهم سيتي ليكسبيريونس تاعها. دونك تماك جافي دو شو، اما غادي نحط سلاحي فحالي بحال الاخرين وغادوز نقابل قرايتي كيف ما كانوا كيقولوا لي دارنا، اما غادي نوض و جو في تو اسومي toute seule لا جوريديكمون بارلون لا فيزافي هذاك المشكل اللي وقع لينا ديك الساعه ديال هذيك لا كوموند لا كلشي. têtue comme je suis j'ai décidé de ne pas baisser les bras. Thanks God, c'était une décision que je regrette jamais. C'est que قلت في راسي صافي نديرها في يد الله.
je vais essayer de régler le problème et c'était je vais créer l'entreprise et j'ai créé j'ai créé l'entreprise en 2017 juillet 2017 j'ai créé l'entreprise حلينا هذاك المشكل اللي وقع parce qu'on avait des fournisseurs خصنا نخلصوهم on avait pas mal de trucs donc حليناه d'une façon on était تماك تعلمت négociation c'est que devant moi un client اللي انا ما خدام عنده لا افونس لا والو ما عندي حتى جوستيفيكاتيف خصني نخرج منه le minimum de l'argent comment négocier كيفاش je me calme c'était ma semaine des examens en plus كيفاش عقلي نتحكم فيه ديال دابا غادي ندير هادي ودابا غادي ندير هادي c'était vraiment sur le تعلمت in the hard way ماشي بالطريقه السهله صافي après حلينا المشكل on a créé l'entreprise تماك j'étais incubée في un incubateur qui s'appelle M-Size et c'était بحال قلتي first step envers tout ce qui est professionnel. J'ai fait quelques formations, malheureusement, ما قدرتش نبقى تماك باسكو هما في الغابة وأنا في كازا و les seuls week-ends اللي عندي خصني نخدم كانوا عندنا des événements etc. Après شفت راسي ديك الساعة وصلت لا 3e année شفت راسي ما بقاش عندي الوقت بزاف باش ناخذ الدبلوم ديالي et je sais que اللي بغيت نكمل في هادشي خاص فريمون هادشي يكون ستركتوري مزيان ونكون سورتو كنجينيري واحد السالير باسكو جي دي شارج انا جي اون في بزاف د الحوايج يعني خصني نعرف راسي كو هذاك الشيء راه غادي كيولي مور سيريوس ما نقدرش نبقى غير كنلعب هنا وهنا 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 on a fait un arrêt ديك الساعه j'étais toute seule j'ai fait un arrêt de production de presque 6 mois et من بعد قلبت sur en fait في internet c'est quoi les programmes les incubateurs les accélérateurs اللي يقدروا يعاونوني et de là عرفت شي حاجه سميتها بدايه كي واحد l'incubateur situé à Casablanca ou c'est mon incubateur que j'adore قررت ندخل البدايه et c'était vraiment بدايه ديال شي حاجات بزاف زوينين في حياتي بديت في بدايه je me rappelle bien je suis partie في l'entretien avec un catalogue فيه n'importe quoi ou de l'expérience que j'aimerais bien نحطها قدامي ونلونسي بها شي حاجه جديده تقبلت في البدايه بداو لي سيونس دانكوباسيون حيت كاينين لي سيونس انديفيدوال عاد كاينين اون جروب اش درنا سكو حطينا كلشي دو ا زد اون في هذيك الساعه درت ليكسبيريونس ان بو شويه هنا دونك عرفت راسي جو مي سبيسياليزي دون ليفينمونسيال ديجا مو جادور شي حاجه سميتها ليفينمونسيال اوجوردي عرفت راسي شنو باغا ندير شفت لي فايل اللي وقعوا لينا مع لي فام باغ اكزومبل لا فورماسيون سي كو ما كانوش كيعرفوا يطيبوا شي حوايج المهم حطينا كلشي قدامنا دو ا زد et de là on a travaillé sur quelque chose qui s'appelle on s'est dit marketing aussi de là c'est lancé Mamiam aujourd'hui c'est Maman Maison Maroc et c'est une entreprise sociale qui a des activités purement sociales, des activités génératrices de revenus. Pour les activités sociales, on est un incubateur de femmes en situation de précarité. On a un programme d'incubation للمدة ديالو 12 شهر اللي كل عام كيكون فيه ما بين 10 حتى ل 15 المرأة كيدخلوا كنصيفطوهم كيقراو لا كويزين بوندون 9 شهور في ان سونتر ديال الدولة كنخدموا معاهم سوفت سكيلز كنديروا معاهم لي ستاج اللي كيتخلصوا فيهم اي او بو د 9 موا كياخذوا لو ديبلوم ايتاتيك وكنخدموا معاهم 3 موا يخدموا في لو سالاريا ولا يديروا لي بروجي ديالهم في لا كويزين هذا سي لو كوتي سوسيال في لو كوتي جينيراتور دو ريفونو on est un traiteur maison moyenne haut de gamme on travaille tout ce qui est cocktail buffet boxes etc. donc ça c'est بخساره c'est quoi Mamia et ça on avait beaucoup de challenges حطينا في الاول خدمنا على le business plan ديالنا le business financier ديالنا mais vraiment on a fait un travail de terrain. Travail de terrain, c'est un business plan où les fait 15 pages où les cas des rarat, les financements libres qui y a parce que on était en mode de marché d'art ديال بصح concurrentiel d'art كلشي دار بحقو طريقو مع هذوك الناس parce que c'était des gens qui bossaient à cœur et الاخر وجد le dossier le minimum détail كاين وجد le dossier donc قاعد ديك la partie دارس théorique دابا خاصنا الفلوس هذيك الساعه كنت انكوبي شي بدايه انكوب
Après, il y a un autre programme qui s'appelle Bidaya Fund. Le Bidaya Fund, c'est le business plan financier pour avoir du financement باش تقدر تبدا le projet ديالك. Le Bidaya Fund كان في 2 mois. هذيك الساعه entre ساعه j'ai lancé la marque وبدينا كنخدموا sauf que بديت كنخدم مع واحد السيده في المعارف هي عندها المحل وانا كانوا عندي لي فام بلس انا اللي كنت لا بارتي كوميرسيال. C'était ma dernière année. Et ça fait غادي نتخرج et je voulais plus ديالي اللي غادي نكون فيه انا مرتاحه وعارفه راسي شنو كندير باسكو سا ريست ليسباس ديالها هي و انجينيور كو جو سوي كنبغي نخدم لي بروسيسوس كنبغي نخدم دي تروك اللي شويه فورمال وبالنسبه لي مهمين et c'était son espace je pouvais pas le modifier etc. donc تما كنت خدت شي حاجه سميتها بدايه فاند et بدايه فاند c'était expérience incroyable parce que c'était mon PFE et littéralement parlant كنت كنسالي PFE مع الخمسه الساوز كنت كتلقاني في بدايه اون بوسي حتى ل 9 10 الليل بوندون 2 موا كناش كان عندي تايمينغ ما يمكنش غناخذ الدبلوم ديالي في جويي لا je voulais pas laisser la chance à quelqu'un de me dire quelque chose ولا نعيش هذاك le sentiment ديال راني j'ai pas réussi ولا مازال ما j'ai pas avancé comme je voulais دازت لي 2 mois جا نهار بيتش on a pitché et tout ما تهزيتش malheureusement parlons ما تهزيتش باسكو كان ان اوتر ديبا ديال لونتربريز هما كانوا باغيين كريتير دينوفاسيون انا لينوفاسيون عندي سوسيال هما باغيين لينوفاسيون في هذيك لا بروموسيون تكنولوجيك دونك طرا ان بروبليم اي ديجا parmi les choses c'est que normalement ديليفراسيون كدار في ساعه هذاك النهار دارت في 5 سوايع على حساب لو بروجي باسكو طرا ان غران ديبا كون با بوسيبل شي كيقول شي كيقول لا في الاخر on était 5 et j'en choisi 3 projets اللي انا ماشي منهم في هذيك لا بيريود وصلني واحد الميل واحد لابيل دوفر بريفي ديال لا فونداسيون عبد القادر بن صالح كي فو فينانسي ان بروجي سوسيال في هذوك لي كريتير ديال هذيك لابيل دوفر ما كان فيها حتى كريتير زيرو والو كانوا باغيين دي زونتربريز افونسي افيك دي سالاريي كانوا باغيين بزاف د الحوايج انا عندي اونتربريز فيها راسي وعندي لي بيزنس بلان ديالي et je porte les choses à cœur c'était ça ce que j'avais et j'avais derrière moi alhamdoulilah des gens qui croyaient en moi comme pas possible صافي باقا نعقل عليها il y avait Nail qui était à l'époque responsable بداية فاند سهام شنو خسرتي هادي بوستول هذيك الساعه بقات 3 jours يسالي لو ديدلاين عرفتي الدوسي قداش تاع فري دوسي قلت لي راه واخا ما نسوش ما غنكملوش راه ما يمكنش واصلا ما فيهاش لي كريتير وهادي وديك قال لي دبري قال لي tu sais quoi خدام من داك شهرين نزيدو 3 شهور ونشوفو فين غتخرج à ma surprise on m'appelle pour la dernière étape qui est les entretiens on m'a appelé pour les entretiens c'est la dernière étape مشيت دوزت les entretiens اش كنلقى في signature des participants بداية qui est mon incubateur c'est un participant دافعين بان projet M-Size qui est mon incubateur دافعين بان projet Enactus qui est mon incubateur ça va دافعين بان projet et des noms des entreprises que je connais qui étaient avancées je me suis dit الله أكبر وهما ما باغينش كانوا باغيين يقولوها ليا باش pour ils avaient peur que ça me frustre donc دخلت je me rappelle très bien avec mon cartable كنت الله جايه من PFE avec ma présentation j'ai présenté déjà زعما parmi الحوايج اللي كنحمد عليهم الله سي كو من الاول ولفت نبيتشي etc. donc je présentais normalement et salit la présentation il y avait des grands monsieur avec le jury كلشي حل فمو le كاع دوك les facteurs اللي كانوا خالعيني ça jouait en ma faveur comme pas possible il y avait un grand monsieur un grand DG que je peux pas malheureusement dire le nom il avait les larmes aux yeux قال لي يا بنتي بغيت نعرف الكوراج اللي عطاك الله دابا منين جبتيه et je veux savoir
كيفاش قال لي كيفاش قال لي tu as quel âge à cette époque j'avais 22 ans كان 22 عام قال لي شنو كديري قلت لي راه كنقرا في اخر عام وهادي قال لي كي درتي ليها comment tu as le courage de penser à quelqu'un d'autre à cet âge كيفاش قدرتي تفكري في هذوك العيالات بهذه الطريقه كيفاش قدرتي تقادي هذا الشيء عاودت ليه قلت ليه لا راه فوالا راه دزت من هنا ومن هنا ومن هنا وهذا الشيء جمعته باش عطيت هذا لو برودوي اكسيتيرا ils étaient tellement bouche bée ils ont oublié ce que je présentais j'étais le focus ديال هذاك le pitch c'est le pitch ne tournait plus sur le projet s'ils ont validé فراسهم هذاك الشيء ديال le projet et se tourner sur moi et ça je vous le dis les gens vous financent jamais vos projets les gens vous financent حيت le projet يقدر يتبدل aujourd'hui on est face à une crise sanitaire اللي بدلت كل شيء mais شنو اللي ما غيتبدلش انت شنو عندك et la confiance que tu portes et l'amour que tu portes vers هذاك الشيء اللي كدير et هادو les gens peuvent miser pour ça اما البروجي راه étude de marché راه يجيك غير concurrent البروجي كله كيتبدل ولكن s'ils arrivent à comprendre que l'état tu vas jamais baisser les bras ils vont te financer et ça c'est parmi les choses اللي بزاف الناس كيقول لك راه عندي بروجي واعر وما عطاونيش فلوس c'est parmi les choses اللي on me l'avait dit c'est un directeur de banque qui m'a dit ça il dit nous on donne jamais les crédits aux projets on donne les crédits aux porteurs des projets alors c'est lui le facteur initial donc je suis sortie de cette salle باقا نعقل اول حاجه عيطت لماما قالت لي comment ça s'est passé et tout قلت لها je sais pas دابا كيف je sais pas c'est pas زيت ولا صافي دازت 2 semaines on m'appelle pour ma signature de contrat d'une somme qui était le double que j'avais demandé في بداية فهمت et je me rappelle très bien quand j'ai signé mon contrat avec la fondation c'était du waouh c'était du waouh pour moi pour ma vie pour كل شيء et j'ai pris mon diplôme j'ai signé mon contrat en juin 2019 j'ai pris mon diplôme en juillet 2019 j'ai fait l'ouverture de mon coin en octobre 2019 et même l'ouverture ديال ماميا باقا نعقل j'ai tout fait à la main زعما وقفت على كل شيء الكرا ديال المحل باش لقيت له لوكال باش اميناجيتو جي ان لوكال كي بيرسوناليزي من الباب حتى الشرجم à 1000%. J'ai laissé aucun détail m'échapper. Vraiment, on était كنت كنوقف على كل شيء على السباغ على البلومبي على اي حاجه c'était vraiment داري déjà ماما كتضحك كتبقى تقول لي سيري لكوزينتك donc c'était vraiment ma première maison et je voulais pas que quelque chose في هذيك البلاصه me présente pas ما يمكنش اي حاجه لا كولور انا كوزينتي صابغه بالموطار ناقص قال لي اش كديري قلت لي جو مون فو je veux cette couleur la déco on m'avait dit c'est un coin qui va pas recevoir des gens sur place pourquoi tu as fait beaucoup de déco la déco la moindre des choses الحيوطه كل حيط avec un thème les photos ديال les femmes partout vraiment j'ai essayé de faire de ce coin un coin اللي انا غنجي ليه كل نهار وانا مرتاحه والناس اللي غادي يخدموا فيه غيكونوا فيه مرتاحين والناس اللي غادي يجيو لي ils vont sentir l'amour que ce coin il porte parce que ma miam c'est maman maison Maroc et pour moi la maman la maison le Maroc c'est un truc qui regroupe la seule chose c'est l'amour et c'est un truc hyper chaleureux يعني ما يمكنش ليا نحطو في شي حاجه industrielle ولا شي حاجه qui a pas de sens et on a fait l'ouverture en octobre 2019 on a commencé à travailler sur et même les processus dialcom essayer de faire des trucs réalistes parce que l'étude de marché tellement elle était réaliste c'est qu'on avait un tableau avec des croix c'est qu'on signait les contrats les canaux le business plan c'était pas un business plan les fait 10,000 marchés ou alors c'est qu'on fait 30 marchés et on fait on check next vraiment on signait ces contrats parce que c'était des contrats اللي كنا حنا درناهم en tant qu'objectif ماشي غير حاطينهم وصافي on a commencé le travail fin
1er janvier 2020, signature de mon premier grand contrat avec Wafa Assurance. C'était après Crédit du Maroc. Et première, même pas 4 mois sur le marché, je négocie à côté de moi un mot en toute confiance. Même la présentation, on était les seuls. Et les gens, les négociations ou les dégustations en B2B, ils étaient surpris. Parce que c'était mon agent encore qui jouait un facteur. C'était Kraichi. يقراو عافاكم ما قراو زعما مزيان نديرو لونتربرونيا مي يقراو باسكو قرايتين فعلتني كون با بوسيبل زعما كنحمد الله سي كو مي بارون ما خلاونيش كانوا كيقولوا لي diplôme aujourd'hui je suis même en train de postuler pour faire des doctorats et des masters 2 tellement j'ai su اهميه ديال القرايه on pris 100% féminine. C'est qu'on travaillait en moyen haut de gamme. C'était plus la partie directoire. J'ai des directeurs qui trouvent qu'un staff féminin, c'était des mamans avec des tabliers, avec des torches et tout, avec leurs petits voiles. Ils étaient toutes mignons, les buffets. Et les gens, et c'était du fait maison dans toutes les. On faisait du français, on faisait d'asiatique, on faisait des trucs incroyables avec les mamans. Et ça commençait à marcher. Et même j'ai eu des buffets où il y avait des gens hyper, il y avait des ministres, il y avait des ambassadeurs. Ils ne voulaient rien sauf parler à des mamans. J'ai vu des trucs incroyables c'est que des grandes réunions كانوا كيخرجوا منهم كانوا كيشوفوا les mamans comme si ما عرفش شنو شافوا كيمشيو يتحدثوا معاهم ils oublient le statut ديالهم ils oublient ce qui se passe entre شنو كاين. Et ça m'arrive aussi aujourd'hui même في l'atelier c'est que je suis à Ciel اللي كنتو في Casa, c'est parmi les plus grands quartiers اللي كاينين في Casa, اللي فيهم une certaine niche. Et je trouve des clients اللي داخلين الكوزينه وكيتحدثوا مع les mamans. J'avais un client. Normalement, on a un espace client, on a un espace cuisine. Et espace client, on a l'espace cuisine par une grande fenêtre. Et quatre lectures, puisqu'on a une cuisine, normalement, l'espace cuisine, c'est interdit pour les clients. J'ai un client, un grand client qui ne veut pas bouger de la cuisine. S'il vous plaît, c'est pas possible. Hygiéniquement parlant, c'est pas possible. Vous ne pouvez pas entrer à la cuisine. Un jour, on m'a dit Siham, à côté de toi, il y a Paul. حداه أمود عرفتي علاش كنجي لعندك باش نجي pour ça parce que خصني نشم ريحة الخبز وخصني نجلس حداهم وخصني نعاود ليهم et tout. Et là, j'ai compris que c'était magique ce qu'on créait dans ce lieu. On créait pas seulement le mec là, mais on créait un plaisir à ces gens. On créait دوك التقاليد ديالنا والعادات ديالنا ديال الدار الكبيره والفلوس ماشي مشكل وغير اجي نقول لك واجي نعاود لك وكو الناس كيبغيو بعضياتهم بلا حتى شي حاجه. اي سي جون باسكو هادوك لي مامون بقاو فيهم هذاك الشيء لداخل ديالهم. اي سي جون il manquait ça. دونك ملي كانوا كيجيو اي دايوغ حيات نص الكليان اللي عند لي مامون كيجيو كيعاودوا لهم لا في بيرسونيل ديالهم. جو بو جامي راكونتي كيعاودوا لهم لي ديتاي ديالهم على دجورهم على ولادهم. بارفو كيكونوا مقلقين كيجيو خاصهم يجيو معاهم. يعني j'ai compris que c'était pas juste un atelier culinaire mais c'était vraiment un atelier solidaire qui ramenait le sourire aux gens. Alhamdoulilah. Après جات كورونا كما قال جات كورونا. J'avais la crise sanitaire. Le 15 mars 2020. On a livré la dernière commande. Là, c'était à Wafa Assurance. C'était un buffet de journalistes qui, voilà, c'était sur ça. Gênant. Le lendemain, on faisait le grand ménage et qui ouvrait la police. On doit fermer. On doit fermer, c'est bon. Confinement. Ça commence. En premier temps, on n'a pas cru. On s'est dit, et on a fermé 4 mois. On a fermé pendant 4 mois, fermé. On a réussi à avoir des contrats from Dan, mais on a
Ramadan, c'était le pic. On a raté Ramadan. C'était vraiment beaucoup d'argent perdu. Beaucoup d'argent perdu, comme pas possible. Et de là, on a créé, on s'est dit, j'ai fait les mains et les pieds pour ouvrir pour Ramadan parce qu'on avait des marchés, on avait tout. On a refusé parce que l'espace reste petit et on a besoin de, pour assurer donc les commandes les cas maintenant, on a besoin de le nombre de main d'œuvre qui n'était pas d'extra valable pour des espaces hadouk, etc. Bref, et j'ai compris qu'il y a un vrai problème. J'ai compris que j'ai 15 mamans à nourrir. J'ai 15 familles qui attendent qu'on leur donne quelque chose, qui attendent quelque chose. Et ces gens ne ont jamais demandé quelque chose, mais ما كانوش خاصهم اصلا يوصلوا لهذاك النيفو اللي يقولوا. C'était notre responsabilité de le premier jour قلنا لهم احنا معاكم, on va vous soutenir. C'était là où il faut assumer en fait. Et تماك on a créé quelque chose qui mais حبسناه دابا, mais je sais pas واش عمركم شفتوا, c'est mamiam.co.ma. C'était une plateforme de vente et collecte de dons. Et حاجه شريتها من la plateforme, 50% كتمشي la collecte de dons pour aider ces mamans pendant la crise sanitaire. Et on a eu des virements. On a eu des virements des clients ديالنا, on a eu pas mal de choses, on a fait distribution de paniers, on a distribué la petite somme d'argent, on a essayé d'assumer le maximum possible tant qu'on le peut. Après, حلينا, je me rappelle très bien. Moi, en fait, c'est que tellement c'est quelque chose qui nous a fait du mal, c'est comme pendant 4 mois, j'ai jamais mis les pieds. Jamais. Quand je n'ai jamais mis les pieds, je ne pouvais même pas passer par. C'était un truc, c'était pas possible. Ça fait après la crise sanitaire, c'était difficile. C'est difficile aussi aujourd'hui parce que la crise, on va la sentir la crise كتبقى. يعني دابا les modes d'emploi ديال الناس تبدلوا, la consommation تبدلات, الناس خايفين بزاف, ça a apporté beaucoup de choses négatives, mais il y a de la positivité là-dedans. Pendant les mois les دينا ou après من حلينا, on a eu presque 2 mois de rentabilité, de chiffre d'affaires, même pas 10%, ce qu'on faisait. Genre, on avait beaucoup de charges. On a beaucoup de charges et on n'a pas de rentabilité. On a fait les mains et les pieds, on a débloqué des crédits. ضربنا زعما ما كاينش, et كنقول الحمد لله ما قطعناش رزق حتى شي واحد. C'est une décision que je voulais jamais prendre et كنقول الحمد لله اللي حشمنا ربي ما يخلينيش ناخذ ديك لا ديسيزيون شي معاه. On a essayé ضربنا, ou même les gens qui كانوا خدامين معاك بقلبهم كتا هما, je demande même pas de faire des sacrifices, كيديرهم ريوسهم كيفهموا اش واقع, ils font des choses d'une façon من قلبهم et ça te fait plaisir. Le travail c'est une famille, c'est des gens اللي كيعيشوا معاك اكثر من ما كتعيش مع والدي كلها في دارك, donc c'est de la famille pure et dure. Et on a واجهنا la crise ومازال كنواجهها autant qu'une famille. C'est que tel اليوم déjà dans nos stratégies on fait appel à tout le monde, ما كاينش hiérarchie ولا شي حاجه. Donc quand on a fait la crise, on a fait appel à tout le monde. Qu'est-ce qu'on va faire? On s'est dit voilà. On a développé une nouvelle offre d'entreprise كلها box adaptée Covid-19. On essaye, tu vois, c'est difficile, on n'a pas de moyens pour relancer des trucs. Et j'ai pas de lancer aujourd'hui avec la tête de l'entreprise ou là, avec l'offre qu'on a, donc grâce des choses à faire, par exemple grâce un chef renommé pour le faire le menu, grâce le grammage, grâce la chaîne industrielle, grâce les fiches de fournisseurs, grâce le shooting, grâce les réunions commerciales. Et حاجة بغات دار aujourd'hui عندها un poids ديالها. قلنا faire ça, alhamdoulilah, on a lancé le nouveau menu ديالنا, ou d'abord on est en train de se préparer pour Ramadan 2021 d'une façon digitale. Voilà, c'est qu'aujourd'hui on est en train de développer une plateforme 100% de vente avec des menus. On a fait un menu de semaine. On fait les mains et les pieds pour rester. Et كنقول الحمد لله, طونك كل نهار كنحلوا الريدو, كل نهار كنضحكوا ديجا. كيقولوا لي خصك ديري مام يمشيو.
تيلمون لي تيلمون طايق قال لي توجور ديري ما الكاميرا رد ديري شي شال ولا شي حاجه سي با بوسيبل سكي سباس عندك. الحمد لله. دونك فوالا c'était un peu de chouïa et à vos questions. Yes. ما شاء الله عليك سهام، زعما تبارك الله الجوري ديالك so inspiring. انا مشاركه لا ما شاء الله عليك سيريسلي، انا مشاركه بزاف ديال البنات عندهم questions. تكون شويه موتيفاتكم. Definitely. So I'm gonna start. I see now Tleitmis. بزاف. Tleitmis. شفتك you raised your hand. كتسمعيني؟ اوكي guess ما كتسمعش. only me ولا أمي ما عندها مشكل؟ أمي ما عندها un problème de connexion واقيلا. غادي نبدا الاسئله صراحه نكتبوهم، ما غاديش تكون زعما ما غاديش تكون انتراكتيف بالقدر اللي غادي تكون الا سولناهم ديريكتومون عطيناك فهمتي. مرحبا. الله يبارك فيك القلب الكبير. صراحه بغيت نبدا باول حاجه هي انه فريمون ليستوار ديالك كنتي قلتي شويه وانا وياقوت ولينا كنديروا لك الشيبس دوك لي فورم في باختلاف اشكالها باش نقولوا لك ان القصه ديالك هي قصه كيف ما قلتي. واحد الحاجه اللي المهم انا شديت معاك بزاف ديال الحوايج من ديك القضيه ديال انه هذاك سميتو اللي غادي يعطيك مثلا الكريدي اللي غيعطيك القرض ما كيعطيش القرض المشروع بحد ذاته ولكن لهذاك الانسان. ولا كان شي حاجه اللي علمتها صراحه مني بدات هاد لاكاديمي حتى لدابا هي لو فيت ديال انه المشروع هو قصه. المشروع قصه كتعكس واحد الحاجه، واحد الاختيار انت درتيه، وواحد القيم اللي انت عايش بهم اللي يترجموا داكشي اللي كدير. دونك انا بعدا الصراحه القصه ديالك اي واز لايك تبارك الله عليك ما شاء الله عليك. في السن ديال 22 فاش بديتي عرفتي فاش كنتي قلتي بديت البروجي ديالي في كذا، شديت الدبلوم ديالي في كذا، لونسينا في 4 شهور درنا هادي I was like I had goosebumps. وسورتو فاش قلتي I had only 22 years old and I'm like 25 and I'm like tell me more. المهم غادي ندوز ديريكتومون لي كيسيون. عندي واحد بلعه ديال لي كيسيون كما تيقولوا طنجاوه، غير صبري معايا وصافي. and by the way my name is Tleitmis. انا في طنجة نيت. يا هلا. يا جمالو. واش تانستالي في طنجة ولا لا عندي شي خدمة في طنجة. جميل. يا محاسن الصدف البنات. sorry for you, sorry not sorry, you know. So basically the first question السؤال الاول هو شنو هما المعايير اللي زعما عن طريقهم ولا من خلالهم الانكوباتور تيختار مثلا واحد البروجي باش يدير له داك سميتو الفولو اب. وهذا واش التجربه باش الانكوباتور ولا لاكسيليراتور يهز واحد البروجي معين باش بحال يدير له فورماسيون اكسيتيرا. صراحه الفيرست كويشن قبل من هاد الجوج هو شنو هو الانكوباتور ولا اكسيليراتور. اوكي. الحاجه الاخرى كنتي هضرتي على لو دوسي اللي كنتي دفعتي الفونداسيون عبد القادر بن صالح. انا كنت كنصفق ولكن ما تسمعتش، دابا غادي نصفق باش تسمع. مبروك عليك. كما قلت لك انت كنتي كتعاودي القصه وعشناها معك. اوكي. واحد السؤال اللي عنده علاقه ربما ديك القضيه ديال القرايه، واتفق معك 10,000 بليار في المية ان القرايه مهمه بزاف، وانه فعلا الوحده ولا الواحد كيف ما كان ديك القرايه ما يطلقش منها. و لو فيت ديال انه كنتي قلتي مهمه، وحتى لونتربرونيا
بالنسبه لك حتى هي مهمه. سو دون كيل سونس هذيك القرايه كتعاوناتك بزاف في داكشي اللي درتي. وسؤال الاخرين كاع عنده علاقه واحد الحاجه قلتيها مرتبطه باللي بروسيس. كانسانه قرات لانجينيوري الهندسه، كل شيء عندك في واحد الفريم، واحد الاطار معين خصو هكا كيفاش غادي خصو يخدم الى اخره الى اخره. سو كيفاش كدير كتكريي هذوك لي بروسيس اللي سواء كنتي نتيا اللي شاده كما تنقولوا اللي يو ران ذا بيزنس، يعني انت اللي شاده هذاك البيزنس، ولا مثلا جا واحد انسان اخر نتيا اون ديري مثلا tu as créé un autre business وبغيتي هذاك البيزنس شي واحد اخر يتكلف به، هذاك الانسان ما غاديش يحتاج فهمتي يعاود يقاد البيزنس من جديد، عنده داك الشيء قدام عينيه ها كيفاش غيخدم ها كيفاش غيخدم. وشكرا. انا غنحاول نسيت شي سؤال بالنسبه نبداو بالنسبه سكوا لي انكوباتور سكوا لي اكسيليراتور. لي انكوباتور سي دي زورغانيزم اللي كيعاونوا الناس اللي عندهم مشاريع انهم يطوروا المشاريع ديالهم. في لي انكوباتور كاين لي انكوباتور عندهم كيجيو لي اكسيليراتور سي لي انتربريز لي ان سيرتان نيفو. كل نيفو كاينين لي انكوباتور اللي خاصين به. باغ اكزومبل كاين على حسب لي فاز، حيت ان بروجي عنده دي فاز، عنده كاينه فاز ديال الايديشن، كاينه لاكشن، كاين لامباكت، كاين ديفلوبمون د لامباكت، كاينه دوبليكاسيون. كل على حسب كاينه اون كورب ديال ديفلوبمون دان بروجي. في كل بارتي كاين دي بروغرام هما جمعيات، هما سي ديزاسوسياسيون اللي كيعاونوا باش ديفلوبي هذاك لو بروجي ديالك. كاينين بارتو في المغرب. جو في بارطاجي افيك اميمه واحد دوكيومون كان دار العام اللي فات ومع العام اللي قبل، كانوا جمعوهم في ان سول دوكيومون كي بو بارطاجي معاكم اللي فيه جميع لي انكوباتور سولون ليطا ديال لافونسمون ديالك. كاين واحد فوالا شي واحد كاينين دي تروك عاوتاني. اهميه ديال هاد لي انكوباتور ولا هاد لي اكسيليراتور ولا بحال هاد لو بروغرام اللي نتوما فيه دابا، سي كو aujourd'hui vous êtes نتوما كمشاريع، نتوما ما كاينينش بوحدكم في ليكو سيستيم، نتوما راه كاينين هنا وكيضربوا بكم بزاف لي بارتي برونونت اللي هما كليان، فورنيسور، بارتنير، ايتاتيك، لي بارتنير جوريديك. نتوما مرتو بزاف لي بارتنير. حد ما نتوما دايرين بديزان بارتنير كي فو بارطاجي معاهم نفس لا ريفليكسيون، حد ما مزيان ليكم وحد ما دايرين بكم الناس، باسكو انتوما ماشي بوحدكم، نتوما راه ان ريزو. حد ما لو ريزو ديالكم ديفلوبا راه مزيان. باسكو كنامن aujourd'hui حنا باقيين في المغرب بالنسبه ليا حتى لدابا نيميرو 1 ديال الحاجات مثلا الماركتينغ هي لو بوش اوغي، اللي بلا ميثود دو ماركتينغ ديال ما عرفت شنو باقا هي اللي كاينه. باسكو سا ريفيان شويه لا كولتور المغربيه ديال كتشري هذه كتقول لها صاحبتك باش تمشي كتشريها. سي لو بوش اوغي، شي يبقاو يقنعوا فيك حتى الغدا. راه تقدر ما تقنعش لهم، تعرفي شي واحد كتثقي فيه يقول لك هذه غتمشي تشريها نيشان. يعني حدك ما كديفلوبي الريزو. اي بزاف لي كونتاكت جاوني من لي كونفيرونس ديالك، كنت لي كونفيرونس كنمشي ناخذ كارت فيزيت. بزاف ديال لي كونتاكت جاوني من فحال هاد لي ريونيون. يعني دونك الريزو كيكبر مزيان، كوتي بوزيتيف ولا نيجاتيف مزيان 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 مزيان. جو سي با واش فهمتي دابا سي كوا انكوباتور ولا اكسيليراتور. كيديروا دي زابيل دوفر، كتشوفوا في لي باج ديالهم كتبعوا لي زابيل دوفر وكيديروا لي كريتير. مثلا تقدروا تلقى ابيل دوفر ديال لي زونتربريز اللي عندهم ان امباكت سوسيال، تلقى ابيل دوفر ديال زونتربريز امباكت انفيرونمونتال، تلقى لي زابيل دوفر جاست فور وومن، كتلقاي دي زابيل دوفر جوست بور لا تيك، كتلقاي دي زابيل دوفر اللي كيجمعوا كلشي. وكاينين بعض المرات دي انكوباتور لي سبيسيال، باغ اكزومبل بحال البدايه عندهم امباكت سوسيال انفيرونمونتال. غير dernièrement ils ont lancé je pense green entrepreneurs غير l'environnement بحال لا فاكتوري سي لو ديجيتال. يعني كل واحد فيهم كيسبيسياليزي على حساب واحد لو جونغ دي زونتربريز. ومزيانين لكم حتى نتوما حيت ملي كتكونوا ان سيركل دو جروب لي vous avez presque la même activité كتقدروا تعاونوا بعضياتكم. شنو عاوتاني فكريني بشي سؤال كاين لا كنت واخا اعتقد الا كان شي سؤال في لي كومونتير زعما جاست جو اهيد غير جاوبي عليه حتى نعاود يا سهام نقدروا لا نشوفوا كونتر بارتي.
vraiment آه، la contrepartie de les c'est le projet. لا كيسيون اللي كاينه في الشات بوكس عاد نرجعوا للكويشن D'accord. ديال بيد ما تلقاها تلايتمس سينو اون برون سعاد ابخي لا كيسيون ديال ياقوت Femme. بيد ما تلايتمس تلقى الكويشنز ديالها Ok, on prend la question de Yakout pour financer le projet. Pour... Il y a 3 modèles de financement. 4 ديش. ولكن prendre en considération quelque chose que j'aime bien نقولها, si tu payes pas le produit, sache que tu es le produit. Je l'ai dit d'une façon bien, mais je le prenais pas mal. Ça, c'est une règle de vie. Donc, pour les incubateurs ou les programmes où il n'y a pas de financement, il n'y a pas de contrepartie, qu'on a en contrepartie sur la partie IMA marketing, IMA sur la partie objectif, qu'on a des entreprises qui ont des valeurs. Et des entreprises qui répondent à toutes les valeurs, qui ont tout court, par exemple, qui ont aussi des financements l'équipe. D'abord, heureusement, d'abord, les départements RSE, les départements RSE, c'est des départements des entreprises, les responsabilités de tout ce qui est social. Responsabilité sociale d'entreprise. Donc, ces départements pour les financement mondial. Donc, si pour la subvention, je mets le coach, pour la subvention, c'est de l'argent gratuit, que nous surtout envers des fondations. Les fondations qui ont le flux ou qui ont sur des objectifs. Vous avez un contrat où vous vous mettez d'accord sur les objectifs. Alors, la vision qui ont d'impact social ou les objectifs qui ont la communication sur ça, l'image, le droit d'image, etc. Premièrement. Deuxièmement, c'est les prêts d'honneur. Les prêts d'honneur, c'est de l'argent, c'est des crédits à 0% d'intérêt. ديال انك تعطيك الفلوس كترجعهم مورا عامين حتى 3 سنين وكترجعهم على واحد المده ديال من 5 سنين حتى 7 سنين بلا انتيغي. هادو سي اوسي سي ان بو لا ميم شوز. لا كونتربارتي ديجا كترجع لهم فلوسهم بلوس كونتربارتي ماركتينغ. عاد كاينين لي كريدي اوجوردي افيك انطلاقه. On a un crédit à taux bas bancaire. C'est la stratégie de l'État, c'est la stratégie de Sa Majesté pour le développement des entreprises. C'est quand ils ont fait des crédits à 2%. Mais les crédits à 2%, ou là, أصلاً هاد ثلاثة الحوايج كديرهم c'est les objectifs. يعني ملي كتمشي كتقول لي عطيني مثلا 30 مليون, كتكون 30 مليون عارفة بعدا كتعطيه même parfois les devis. Alors on avait même حطينا des devis. كان حاطين 3 devis contradictoires في chaque ligne. يعني راه الخدمة ماشي غير عطيني وصافي. Une fois كيجيو هذوك الفلوس كيكونوا selon des objectifs. Et les objectifs, ديك الساعة كتحدهم مع واش كونطرا واش عام ولا عامين ولا تشوف هذاك الشيء على حساب. Oui, moi aussi j'ai débloqué un crédit Intelaqa. J'ai débloqué dernièrement, on a développé cette activité, on a eu accès au crédit Intelaqa. Donc ça existe parce que بزاف الناس كيقول لك Intelaqa ça existe pas, ça existe. Ça a pris un petit coup avec la crise, c'est normal, ما بقاوش كيفاليديو بزاف les dossiers, mais ça existe. Il y a un bon dossier, ça existe. Une autre question, je pense. Thank you Siham. We're gonna take Suad. سلام. She's been raising her hand for a while. شكرا بزاف سهام على your star. المهم معطلة. Connexion. It's okay. صراحة your story is very inspiring. زعما Thank you. it's great to know بلي someone زعما it's really a nice thing زعما أنه to hear بلي even at a young age people can do a lot of things. ومنك نتيا we can see بلي راه حتى حنايا ولا صغار ولا كبار ولا whatever age حنايا اللي فين نقدروا نبداو شي حاجة. ويت سيمز باينه فيك زعما فهمتي كتعاودي وانتي كتهضري كاين هذاك الباشن زعما صراحه ما تخباش. and here I realized واحد point انه ستيفان if you want to prove راسك لشي حد او you want to present a project ديالك لشي حد and you're not true with yourself and مع البروجي ديالك of course الفيكنس كتبان دغيا يعني غتحصل. So واحد الحاجة دابا اللي تعلمتها منك دابا من الهضرة ديالتك هي to be true to yourself and to believe in what you
you want to do ديك الحاجه اللي بغيتي تبدا البروجي اللي بغينا نبداو فيه زعما we should believe in it 100%. حنا اكثر من اي واحد اخر باش هكذا ملي سولنا اي واحد عليه نكونوا ديجا we believe in that. انا I wanted to say هو ديجا انا تنخدم في بروجي literally 100% like yours ديجا. سي با مش تعرفي امل وومن سنتر كاين في مراكش. So I work there as trainee manager and I see زعما similarities بينهم بزاف which is a great thing حيت لاباكت ديالو كبير بزاف. الناس يقدروا يشوفوا as a way of just gaining money واش غير كتربح الفلوس وهذا ولكن it's more than that. you are changing lives تاع الناس. you change your life انت بعدا because you ستيم هذيك المرحله and you change the lives of هذوك العيالات وديال وليداتهم وديال رجالاتهم وكل شيء. هذيك كاينه واحد لاشين ديال لامباكت كبيره اللي غتوصل لها ان شاء الله انت مع هاد العيالات اللي كاينه معاهم. If there are two things I'd love to ask you هما for you شنو هما challenges that you faced اللي كانوا صعب عليك بزاف و they marked you في الجيرني ديالك. الحاجة الثانية is what I want to know دابا since انتي دابا دخلتي للعالم تاع الانتربرونيا وسورتو حتى لاندستري ديال الريستوراسيون do you see أنه في المغرب كاين فيه واحد البوتنشال ديال نيتوركين واش الناس are willing to network with you to collaborate to support you أو لا. These are my questions وشكرا. بالنسبة لي merci Bédan et je connais très bien Amal. Je connais très bien Amal Center. Je la connais très bien. Oui, en fait, pour la pratique de la passion, c'est ça ce que je peux vous dire aujourd'hui. C'est dire داكشي اللي كتبغيو 1000%. sinon صعيب تكملوا فيه parce que un certain temps كيبقى الحاجة الوحيدة اللي مهمة c'est que l'amour que tu portes pour هذاك الشيء. Et moi je l'avais compris déjà à part le fait ديال كتبان ou ces moments de vie qui est exprimé à 1000% à travers tout ce que je fais. C'est aussi même ملي كنكون en bout de في négociation ولا في des trucs اللي كبار وخاصني نجيب ان مارشي ولا شي حاجه peut-être كتبقى لو بوين دو ديفيرونس ما بينه وما بين هذوك اللي جالسين اطاب سي كو هذوك سون دي ماناجر اللي مخلصين بالشهر وانا جايه افيك كيلكو شوز كو جيم et ça se voit. Et moi j'ai un truc à l'époque dans une réunion اللي ما كنتش فاهمه. On m'a dit on signe avec vous pour vos yeux qui brillent quand vous parlez de votre entreprise. C'est tellement ملي كندوي على ماميام c'est que عيني كيديروا براق et je parle بواحد الحرقه et tout c'est que كتخلي الناس يسمعوني كتخليهم يحسوا بيا كتخليهم كيعجبهم هذاك الشيء اللي كندير بلا ما يحسوا بلا ما حتى كيلقاو راسهم باغيين يجيو يشوفوا كيلقاو راسهم باغيين يجيو يكتشفوا et voilà c'est un amour الحمد لله c'est une raison de vie اللي كنعيش على ماشي غير على قبلها mais c'est parmi mes raisons de vivre aujourd'hui. بالنسبه لي challenges بزاف devez ديروا في راسكم c'est que entreprendre ماشي سهله. هي حتى حاجه ما سهله في الحياه mais entreprendre ماشي سهله. quand tu entreprends في ان بيي بحال المغرب avec une mentalité بحال ديال المغرب راه ماشي سهله باسكو راه كاينين جوج الانواع ديال الحوايج غادي ويل فيسيت في الحياه. كاين لو موند انتربرونيا اللي غتلقاو راسكم ما عندكمش فيه مشكل حيت فيه ناس كيفهموكم فيه ناس اللي معاكم في ليكو سيستيم ميم في لا بارتي كوميرسيال وداكشي ما غتلقاوش peut-être تلقاو دي بتي تشالنج بيان سور مونتي et كاين لا رياليتي اللي كتقول لنا بزاف د الحوايج اللي مالوغوزمون سون رياليتي نيجاتيف وتماك سي لو كومبا كي فا كومونسي. الفلوس ماشي هما كلشي. c'est mieux, c'est bien d'avoir de l'argent, c'est bien de lever des fonds, mais il faut comprendre un certain temps que vous devez tourner de l'argent. ماشي ضروري غيبقاو يعطيكم الناس الفلوس الناس يعطيكم باش تبداو يعني un certain temps vous allez commencer à tourner de l'argent et quand vous allez commencer à tourner de l'argent غتفهموا شي حوايج اللي في التيران شي حوايج تفهموهم باغ تيران سي كو غتخسروا بزاف الفلوس غيضحكوا عليكم vous allez comprendre des choses juridiques اللي ما كاينينش juridiquement parlant mais غادي تفهموهم في التيران ما نقدرش نبدا نعاودهم لكم دابا باسكو جو في فو غاتي نبغيكم تعلموهم من التيران مي
دائما خدموا بنيتكم زعما سي جي في فاس ا دي شوز سي كنت دائما كنخدم بنيتي كنت كنخدم بقلبي ومازال كنخدم بقلبي فو دوني فو افون و اون فوا توقع لكم شي حاجه باسكو باغمي الحوايج اللي غيوقعوا لكم سي غيشفروكم سا اتس نمبر 1 ما كاينش شي انتربرونور في العالم ما تفرجوش 3 المرات سي ان كورسوس سي واحد ليتاب اللي غادي دوزو منها. C'est qu'un jour, vous allez faire des bons commandes qui vont être annulées à la dernière minute. Vous allez avoir des chèques non payés. Vous allez avoir des trucs où vous تحميو راسكم تتحميو في واحد الستيج واحد الليفل غادي يوقع لكم مشاكل غيوقعوا لكم. مي نو بسي جامي لي برا. ديجا ديما نرجعوا لراسكم لا بارتي الاولانيه ديما سولوا راسكم علاش كندير هادشي اللي كندير فيه. واي زعما دائما هذاك الدواء ارجعوا لي علاش كندير هادشي اللي كندير فيه انا دابا بوركوا شوفوا لو كوتي بوزيتيف داكشي اللي كديروا فيه غادي va vous apporter beaucoup de choses غيخليكم حاجه الاهم حاجه بالنسبه لي aujourd'hui c'est que منين كنشوف راسي في المرايه I'm proud c'est un truc que je peux jamais acheter et personne ne peut me l'offrir. C'est que je suis fière ce que je suis aujourd'hui là mon business là ma vie personnelle et c'est grâce à le cursus que je le suis aujourd'hui. C'est que تراو بزاف د الحوايج et كنقولها في الكورسوس كيطراو لك شي حوايج كتقول جو جامي عمرني ما غنوض من هذه وكتنوض وكتطرا لك واحده اخرى وكتقول وكتفكر كتقول لي نوضني من هذيك ينوضني من هذه وهي غاده. مي جوست حاولوا دائما سي فوزالي سيني دي كونطرا قراو لي كونطرا ديالكم مزيان سولوا يا با مالا تسول. انا اليوم توجور كنسول شي حوايج عارفه ممكن نهز التليفون كنسول عليهم لو مون تشونج لي شونج سولوا ما تحشموش اللي اي حاجه في بالكم سولها جوجلت on est en 2021 مي جوجل فيه كل شيء جوجل دوي مع الناس هزوا التليفون وسولوا الناس اللي قالوا لكم الناس راه غادي نعاونوكم عاودوا رجعوا لعندهم يعني حاولوا ما تبقاوش بوحديتكم et c'est bien que vous soyez dans l'aide parce que quand la misère d'un entrepreneur c'est la solitude et c'est un sentiment peut-être que c'est la seule chose qui est difficile à surmonter. C'est peut-être le plus grand challenge هو هذا c'est que تحس براسك بوحدك في داكشي اللي كدير فيه. entourez-vous des gens اللي مزيانين عاونوا بعضياتكم بغيو الخير لكم خدموا وبعدهم لي زون نيجاتيف اي واحد الناس اللي كيقولوا لكم ما تقدروش وهادي هذوك هما اللي تبعدوا منهم ابار سا ترافايي ان شاء الله ربي ما غيخيبكمش. ما واش نسيت شي جواب شي كيسيون سولتي ديال النيتورك والسيبورت. c'est important. Networking c'est la base. C'est important, c'est très important, c'est la base. C'est pour ça il faut toujours faire le réseautage. Networking c'est la base. Essayez toujours d'avoir des contacts même chez tout, développer des bons contacts. C'est la base. Parce que et essayez d'être gentil avec les gens. Ça c'est un truc que tu souriez aux gens. Soyez gentil. Il n'y a pas une raison pour ne pas être gentil. Je vois pas pourquoi les gens peuvent être un peu méchants là, un truc comme ça. Souriez, la vie parce que il faut donner pour avoir un retour. Soyez positif le maximum possible. Ça va vous aider à faire des bons contacts, ça va vous aider à s'ouvrir, ça va vous aider à faire des choses et apprenez. On apprend toujours. عرفتي بعد غير في le monde commercial من نهار بديت حتى لدابا ومازال كنتعلم ومازال دي جون كيعلموني بزاف د الحوايج. Et parmi les حوايج اللي تعلمتهم c'est le sourire, c'est la clé. Tu peux pas venir تقنع شي واحد ان برودوي ديالك وانت مغروبش. Tu peux pas ما يمكنش بالعكس faut sourire. ضحكوا ديجا اول بريز دو غلاس مع اللي قدامك ميم واخا يكون هذاك اللي قدامك غروب باش تجي عنده ضحك غيضحك. le bonheur il est contagieux. ضحك غيضحك اوتوماتيكمون اون فوا غيضحك ça va il va se lâcher
غادي غيمشي. كاينين دي تكنيك كوميرسيال pour approcher les gens là pour développer networking قلبوا لهم في يوتيوب غيعلموكم بزاف د الحوايج et c'est des techniques de vie et c'est des techniques surtout dans la culture japonaise c'est des trucs et c'est là un peu نفعتني aussi القرايه c'est que moi je suis ingénieur en management des systèmes industriels donc باقا نعقل في ma dernière année on avait un module de management industriel culture japonaise et j'ai appris énormément des choses. C'est des gens qui ont créé une industrie à travers un mode de vie qui échoue كل نهار. Nous, malheureusement, on a adopté un mode de vie qui est un peu négatif et ça nous influence. Soyez positifs ou ربي ما غيخيبكم. Je pense باقي شي سؤال parce que أنا ما كنسكتش. Hello Siham. Hi. Alors déjà, عرفتي ما كاينش il y a pas un mot اللي قلتيه et je me suis pas retrouvée. يمكنش بحال كنشوف راسي كنهضر المهم ça fait plaisir parce que ça réconforte الواحد كيعرف راسو ماشي وحده اللي كيعيش هاد لو تيب de situation. Où tu as touché des points super importants. Je suis un background financier, business, etc. Et أنا قاعدة نقول لك des points super importants واللي ماشي بالضرورة خصك تمشي d'une école باش تعلم. Des choses اللي c'est sûr que غيعلمهم لك le terrain. ولكن il faut كيف ما قلتي chercher et ne pas hésiter أنه الواحد يسول etc. دونك زعما يا با دو شي حاجه ميراكل اللي غادي تخليك انك تعرف كل شيء دانكو ولا شي حاجه يفو ضروري غتغلط ضروري غادي tu vas faire des erreurs غتسول باش تعرف شي حوايج etc. mais faut pas rester les bras croisés. Bon c'est juste pour dire que زعما je me retrouve. Alors انا عندي j'ai une question et une petite remarque. Enfin, une remarque, genre, peut-être que ça va aider les participantes, etc. Enfin, j'espère que ça va les aider. Alors, la première question est par rapport aux appels d'offres. Comment est-ce que tu as réussi à dénicher des appels d'offres? Et pour moi, j'ai vraiment du mal. Je me pose la question, c'est juste l'effet Covid. Ça rend les choses difficiles ou là est-ce qu'il y a des techniques des petits trucs qui permettent justement de trouver pour le moment les appels d'offres parce que j'ai aussi sur des différents sites etc. ولكن ما كنلقاش داكشي les critères ما كيوافقوش داك ma situation. هذا من جهه من جهه اخرى كاين واحد القضيه اللي كتسمى جو سي با واش تعرفوها مي كتسمى بلو اوشن ستراتيجي. ما نعرف تقدري تكوني سمعتي بها سهام. بلو اوشن ستراتيجي هو انك تلقى في وسط ان انفيرونمون تري كومبيتيتيف اللي هو لو كا ديالك يعني عندك بزاف ديال لي كومبيتيتور ان مود ان توكي اكسيتيرا mais tu es arrivé à trouver une niche fausse de la compétition ou de الحرب والدماء etc. pour les parts de marché. Oui. Donc tu es arrivé à trouver une petite niche tu es différente. Tu n'es pas بحال un توكي, tu n'es pas بحال un mode, il y a des choses qui te différencient. Donc هاد القضيه هذه الواحد يعني ما يقولش مع راسو لا كاين ديجا بزاف ديال لا كومبيتيسيون ما نديرش ان بيزنس في هذا الشيء ما غاديش ما غنطفروش. il y a beaucoup de compétiteurs déjà installés وداكشي donc ça va pas le faire. donc دائما الواحد يعني يقدر يلقى une petite niche اللي غيقدر يديفلوبا فيها. et c'est justement l'exemple que tu as donné et je t'en remercie infiniment. bon je pense que ça va هضرت بزاف. Là, c'était des questions hyper pertinentes. Alors, l'appel d'offres, pour moi, c'était plus le réseautage. C'était un peu le maladie, c'était du réseautage à 1000%. C'est que aujourd'hui, il y a des méthodes. Les appels d'offres, qui te lancent au journal. On est old school في les appels d'offres في المغرب. يعني كل نهار الصباح خصك تمشي تشدي الجورنال كتمشي تشدي لو موند مثلا في ديك الجهه ديال لي زابيل دوفر ولا ليكونوميست سورتو كتلقاي لي زابيل دوفر هادي البيزيك.
à part, mais moi, j'ai jamais fait ça. Sincèrement, c'est plus le réseautage. C'est que tellement c'était surtout on a une petite partie B2C sur commande et parfois quand tu trouves des gens des niches اللي هما عندهم des postes les entreprises. Donc, est-ce que vous faites dire, on a une appel d'offres, est-ce que vous êtes intéressé? Oui, vraiment, c'est plus que ça. C'est des amis qui nous a recommandé pour des amis et c'est plus le bouche à oreille ou surtout quand on B2B, on fait du B2B, B2B, B2C. يعني business to business, business to customer. Et بعد المرات في le B2B, on gère 200-300 personnes. Donc 200-300 personnes, عندها ضربها في ثلاثه ديال كل واحد فيهم شحال عنده ديال الخوت شحال عنده ديال لي كوزين شحال عنده donc on se trouve avec une grande masse et on s'est trouvé parfois alors allô j'ai une cousine qui bosse là qui a mangé de vous chez dans l'événement flani alors on aime bien ce que vous faites, est-ce que vous pouvez nous envoyer les brochures? C'est comme ça partait beaucoup comme ça que d'autres choses. C'est vraiment le bouche à oreille qui marchait et c'était vraiment un truc, c'est qu'on sous-estime personne et ça je l'apprends à mes salariés aujourd'hui. On sous-estime personne. Moi, je refuse de dire ce qui est. Je connais par exemple les grands buffets. Je connais le DG, je connais les postes, je les connais. Je refuse de dire Tchallah flan, hit flan. Non, car on a 200 personnes, on a 200 personnes. On était, je suis dans cette stratégie, je ne fais pas de différence tant que je négocie mes prix. Parfois, je m'en fous. Je préfère négocier mes prix ou le devis avec le prix qui va me permettre de donner la qualité qu'on on a une mauvaise qualité. C'est une stratégie qui était un peu mais une fois qu'ils dosent la première prestation, qui fait moi parce que moi je préfère نكون مرتاحة ونتهلا في كل شيء vraiment في كل شيء et je suis dans la culture que j'ai, c'est une culture marocaine, tu vois. C'est que tel flan ملي كتسالي tu passes chez flan في le bureau où tu donnes un petit truc où tu remercies tout le monde, vraiment on remercie tout le monde. Des trucs, un truc que j'avais fait un événement qui a marqué le responsable, il était en mode je travaille avec toi, c'est humble le prix libre. C'est qu'à la fin, les entreprises qui prennent sécurité, qui prennent la fin de ménage et tout. Moi, j'ai des emballages juste pour ces gens-là. À la fin des événements, on a un petit emballage juste pour ces gens-là. Donc, une fois qu'ils salent l'événement, on fait des petits box et on les distribue. C'est des trucs les dakhlen la culture d'entreprise diana, mais ça choque les gens tellement les gens sont dans la base c'est que ça les choque et c'est quand même pour les femmes. Et parmi les trucs par exemple, moi aussi j'ai des femmes et j'ai des femmes عندهم وليدات كيبغيو يديروا هذاك الشيء, c'est que par exemple j'ai une quantité de 80 personnes, je veux faire 100 personnes et je donne le devis j'inclus ça dans mes charges, c'est inclus dans mes charges. Je fais manger mes gens et les gens ديال الناس parce que moi je veux الناس اللي غيكونوا تماك غيكونوا مرتاحين ما كتبانش لهم هذاك الشيء حاجه ولا يكونوا vraiment à l'aise. Donc c'est des petits trucs au terrain اللي خلاونا développer بشويه. Moi c'est des exemples qui me viennent chaque fois à la tête. Les événements sur place, on personnalise le maximum possible. Déjà aujourd'hui avec le Covid, dans chaque événement on ramène un gel personnalisé. Ça c'est une charge d'impression maintenant, mais on le fait, on les inclut dans les charges et on le fait et les gens sont hyper surpris وعجبهم الحال فكرتي فيهم. Et tu rentres par exemple, une fois je confirme le bon de commande quand elle quand vous la acceptez le logo les événements pour qu'on puisse le personnaliser le gel كتقول لي mais c'est vrai vous pouvez faire ça? Voilà, oui on peut faire ça mais c'est مشكل. Ma logistique l'événement et la logistique de tout le monde, je t'écris un mail, je te dis flan, ma voiture de service c'est ta voiture. Mes gens ils font tout le shit. Déjà un an on dit le service et le global tout fait tout et l'événement de A à Z. Donc j'ai les بنات qui de كل شيء de A à Z كيحطوا ils servent, ils font du ménage après tout shit. Et on les apprend des trucs. C'est par exemple une tagale sur l'événement. Surtout on travaille des formations, des événements font des formations avec qui ont beaucoup de mouvements. C'est les chefs de service, mais il y a un responsable qui dit un fouet, je ne sais pas
حاجه dans cet optique هذاك وجه هنا قدام كلشي on est là pour aider et ça aide. C'est la culture. Quand tu as la culture d'entreprise, c'est pour ça, et c'est définir la culture d'entreprise ديالكم, le message que vous essayez de transmettre et laisser les gens travailler à travers ça. كتولي عندك une culture d'entreprise اللي كتولي غاده مزيانه غاده بشويه بشويه et من بعد كتعاونك حيت كتولي كتقول واخا ما نكونش انا راه سي جون ماشي غير les procédures qui sont parce que les procédures c'est facile à faire mais la culture هي اصعب حاجه. اما لي بروسيسوس راه كديرهم انت كدير اون ريونيون كتشرحهم لهم وكتعطيهم en revenant sur ça parce que j'ai dit la procédure sur la question اللي سولتوني قبيله على comment je fais pour les procédures على comment زعما القرايه ما ايدي c'est que en fait c'est l'ingénierie c'est un prix d'analyse اللي ساهل غندير هادي c'est que شي حوايج اللي يقدروا يبانوا للناس صعاب ولا كيبانوا لي انا بساط كيخليني كو dans ma tête il y a des cases ديال كل حاجه كتبع حاجه اون امون لا اون افال كيخليوني دغيا كنخدم. دونك جو سي كو chaque plan عندنا فيه لو غراماج وهادي بلي فيش محطوطين et on fait des outils ce qui c'est une partie innovatrice du projet c'est qu'on a des formes analphabètes donc les outils كلهم اللي كنخدموا بهم sont adaptés لهم. par exemple العبار c'est كاس العنبره c'est زلافه et on a c'est funny parce qu'on a ça les fiches de recettes ديالنا et ça leur permet يخدموا d'une façon professionnelle بلا ما يحسوا. دونك هي خدامه بلا فيش ولكن بلو مود دو في ديالها ماشي ما sinon je sais pas une question c'est quoi la question? Je sais pas si j'ai répondu à la question. On a dépassé le temps avec 15 minutes. on va m'arrêter علينا. لا حاشا ما سخيناش بيك وباقي 2 questions ما بغيتش البنات حيت باقا تلايتمس وباقا I think منال خدينا بزاف from your precious time. We're really grateful. Thank you so much Siham. So we're gonna take the last 2 questions and then if you could please leave your contact for the girls. So Manal and Lightmas. Je بقى لي ساعات. En fait ouais Manal. Donc بعدا j'espère que les participantes يكونوا على خير بخير. Et sinon merci beaucoup Siham, vraiment ton expérience ou ta histoire c'était vraiment une source de motivation ou c'est vraiment une preuve liée à Anna surtout باش ما نبقاوش نقولوا que راه avec un jeune âge راه ما يمكنش نديروا شي حوايج ولا راه اللي خاص هو غير نثيقوا في راسنا. Et d'abord maintenant راني j'ai un projet ou انا j'ai demandé زعما نخدم toute seule. دونك مثلا في لا فاز ديال الايديشن كان زعما في واحد لو كادر دان بروغرام زعما يعني كان بحال كنت في داك الوقت اللي كنت مونبر في داك لو بروغرام كانت سهل عليا نخدم على لو بروجي اكسيتيرا كان زعما لاد ديال لا كوميتي دورغانيزاسيون دو بروغرام اكسيتيرا. اي ابري بحال بديت كلاشي شي شويه et جاتني une recommandation comme quoi de passer par زعما هذاك l'incubateur ولا زعما de passer par l'incubation exactement حتى انا دابا يلاه جو في زعما بارتي ديال واحد لو بروغرام مع انسايز نايس و je vois زعما دابا مزيان دابا tranquille زعما je vois que j'avance très bien. وعندي une question par rapport au statut juridique هذه اللي باقا صراحه ما واضحاليش مزيان وبغيت en fait دابا انا لو بروجي اللي خدام عليه هي نيت لا لوجيك اللي جو بونس حتى نتين لو بروجي ميام دونك كاينين جوج كاينين لي زاكتيفيتي اللي كيكونوا سوسيال وكاينين دي زاكتيفيتي اللي كيديروا لنا اللي كيكونوا ابيت لوكراتيف لا اللي كيكري دو ريفونو
وبغيت نعرف زعما سي سا جو بونس هذه هي l'entrepreneuriat social. بغيت نعرف ياتي زعما des trucs à me commander باش ندير le bon choix par rapport à l'organisation à but non lucratif ولا زعما une société à responsabilité limitée ولا شنو كاين زعما. Je pense que déjà ouais. Malheureusement باقي في المغرب ما كاينش entreprise sociale mais c'est en négociation je sais pas mais dernièrement on avait une réunion dans ce sens avec des gens du ministère en fait, on est en train de changer, ils sont en train de mettre en place le statut, sauf que mazal واحدين فيه parce que c'est difficile في المغرب de faire un statut d'entreprise sociale. هما ils ont des arguments اللي كيقنعوك كيفاش غنختاروا هاد الناس كيفاش غادي نعرفوا ان لو سوسيال كاين يعني سا ان ديبا كي كومونسي من تقريبا 5 سنين هادي mais قربنا لا سوليوشن mais ça reste juridiquement parlant ça n'existe pas ni كاينه l'entreprise كاينه la SAR responsabilité limitée بحال انا عندي une SAR sauf ملي كدير une SAR le côté social ما كاينش en fait le côté social ou juridiquement ما كاينش mais n'empêche qu'on signe des contrats avec la SAR on signe des contrats sur l'aspect social avec la SAR يعني la clé là يعني ماشي عائق قدامك avec les partenaires ou avec les incubateurs هما عارفين que ما كاينش le statut juridique ديال l'entreprise sociale donc si tu es une entreprise tu as un côté social اللي كيكون باين وعارفينه donc il y a pas de problème كتسمي بحال une association ولا une entreprise كدير partenariat avec une entreprise sur un projet social que فلانه كتجيري بحال en fait vous mettre d'accord sur les points وكتسينيو le contrat ديالكم par contre aujourd'hui كاين aussi l'entrepreneur que j'aime في الاول pour ne pas être باش ما تغرقوش من الاول في الصراع ديال لي زونتربريز في لي زامبو باسكو ما كاينش لونتربريز سوسيال يعني لونتربريز سي لي زونتربريز العاديين يعني كتخلص كاع لا تي في ديالك كتخلص في الاوليات المهم عندك لي شارج ديالك كتخلصهم 100% بحال اون انتربريز عاديه دونك مو جو في الاول à l'époque ديالي on n'avait pas trop ce choix mais زعما pour moi l'entrepreneur is a good deal اللي تقدر دير به كاع داكشي اللي كيديروا به لي زونتربريز نهار توصل لو شيفر دافير ديالك زعما بور فيرست ستيب زعما بالنسبه ليا شي حاجه زوينه بزاف عاد من بعد دير لاصا sinon كاين la coopérative par contre moi je le dis c'est mort aujourd'hui on n'est plus dans une stratégie de coopérative au Maghreb on est plus dans une stratégie entrepreneuriat ولا coopérative في المغرب elle a pris واحد la culture ديال la coopérative c'est la coopérative féminine ديال زيترغان ou des trucs comme ça tu vois خدينا داك الطابع ديال la coopérative alors que c'est pas fait pour ça mais malheureusement parlant et la coopérative par contre ça te permet pas de signer des contrats B2B donc par contre la SAR هادو les statuts اللي كاينين دابا وكاينه l'association voilà qu'est-ce que tu penses par rapport à l'association être une association à but non lucratif et donc tu auras pas de bénéfice d'accord en fait là le فرق بين la coopérative et l'association c'est que les fondateurs ديالها n'ont pas le droit d'avoir un bénéfice d'accord ou la coopérative tu as le droit d'avoir un bénéfice d'accord mais la coopérative côté business c'est pas professionnel côté business par contre côté business aujourd'hui on commence à avoir la culture on la sarle c'est totalement business mais on commence à avoir la culture d'entrepreneur d'accord merci infiniment Siam. Okay, so we have the last question from Tleitmes. سهام شكرا بزاف pour clarifier les trucs à propos de القضيه ديال les statuts juridiques parce que vraiment today it's like all of the conversations I had is leading me to kind of find a way to get l'entrepreneur done انا my business is more المهم البيزنس اللي كان خدامه عليه عنده علاقه بالترجمه والمراجعه والتدقيق اللغوي الى اخره صراحه الكويشن ديالي غادي يرجع لشي حاجه هضرات عليها ياقوت قبيله وافون دو بوزي لا كيسيون فاش كنتي كتهضري على لا كولتور جابونيز اي هايلي ريكومند هذا البوك هذا that I started reading recently سميتو ايكيغاي الا كنتي قاريه ديجا سي با واش هذا واعر بزاف سميتو ايكيغاي live a happy and a long life the Japanese way
Pour la question, عندها علاقة les appels d'offres, parce que quand tu as un dossier, je voulais juste savoir quel genre d'informations tu inclus زعما في le dossier. Et il y avait واحد le truc عنده علاقة سميتو ouch, I'm sorry كان شوف قدامي le document parce que j'étais en train de prendre des notes. Sinon God. Je pense اي question اخرى ربما نقدر I reach out to you من بعد واخا نتلاقاو لهذا خصوصا دابا تي سور طنجي دونك definitely ميتين ابوديو is a must. شكرا بزاف ليلى فريمون داك الهضره ديالك هذاك نو راسوري كو راه ما غاديش it's not like rainbow and sunshine but when you have a story and when you have like something that you deeply believe in and you love, it's not about the money, it's not about, you know, like the actual name or just like people knowing you that you have a business or a project. It's more about the impact. So كنتفق مع البنات ان الامباكت ديالك ابعد من انه يكون غير عيالات وفهمتي يعني انك عاونتي دوك الامهات الى اخره. هو امباكت ثقافي اكثر من يعني like it's a chain of impact. وسمحوا لي طولت عليك. Non, ça fait plaisir. Alors, pour le dossier des appels d'offres, moi, qu'est-ce que je le dossier يعني هما على حسب l'activité ديالك. l'appel d'offres أصلاً كتكون هي دوسي. كيقول لك ها هو الدوسي عمرو لنا وصيفطوا لنا قبل هذا الديدلاين. واغلبيه هذاك لو دوسي كيكون لو ديتاي ديال كاع لي زابيل اون فيت لابيل دوف باغ اكزومبل تكون ان كونطرا ديال العام يعني كيديروا لك استيماسيون ديال كاع لي بريستاسيون ديال العام وكتحط لي دوفي بلو ديتاي اكسيتيرا عاد كيطلبوا منك ان دوسي تكنيك ديال لونتربريز يكونوا فيه لي زانفورماسيون سور لونتربريز اي لا خاصك تشوف كاينين لي زانفورماسيون كيطلبوهم منك كانوا في الاول كيطلبوهم مني وكنقول علاش كيطلبوهم مني باغ اكزومبل ليكيب كيقولوا لك عندك l'équipe. Donc, chaque équipe que vous faites le CV déjà ils veulent s'assurer que c'est une équipe derrière le projet. Mais chez واحد ou les juges qui vous le matériel. Je n'envoie le matériel qui brille vraiment que tu as une logistique derrière et des photos, les références. N'est-ce les déjà نمشي معاهم. يعني كيصيفطوا لك un dossier اللي كيكون ان دوسي خاص بلابيل دوفر وانت كتعمرو ابري كتكون عندك في الاخر واحد لاكاس كيقول لك اي حاجه بغيتي تزيدها ساعه انت كتزيد داك الشيء اللي بغيتي. Mais il faut savoir que toute information elle est importante, elle est tranchante. Pire, أي information كتقدر تلعب le double tranchant ديالها. Mais généralement c'est des appels d'offres اللي كيكونوا هما عارفين راسهم واش باغيين كتحط انت غير لوفر ديالك بلي بري ou présentation de l'équipe, présentation de l'entreprise. On présente même le côté social, présentation des partenaires ou les photos. On essaie de documenter le maximum possible. Donc voilà, et ça pour tout le monde, Albinat, si vous avez n'importe quelle question, vous pouvez me chercher sur les réseaux sociaux, Instagram ou la Messenger, vous m'envoyez un texte ou voilà, vous dites juste que vous étiez là pendant la réunion et with pleasure, avec grand plaisir, avec plaisir. Thank you so much, Siham. It's been a pleasure having you with us. جو بونس كو البنات هما متفقين معايا والله الا ما سخيناش بيك شكرا بزاف سوري وات ما سخيتش بكم قلت لك انا ما سخيتش بكم ثانك يو سو ماتش الله يخطيك اند يا سو البنات كتبت لكم لو برينون لو نون ديال سيهام and you can look her up sur Instagram خلاص في les réseaux sociaux كاملين. You can feel free to reach out to her. Thank you so much again. خدينا أكثر من الوقت. We really enjoyed it. Thank you. Thank you, Sam. Have a good night. Have a good night, everyone. Bye. Bye.